Ai, we cak muɔ̈th arëët, ɣɛn ë cɔl Aluaŋ Deŋ Aluak, AKA D Mike. Yen kë bäk jäl looi ke märca, wɛ̈ɛ̈r alɔ tɔŋ week. Yom acï bɛ̈n ke mïckëla. Kë thiin ka pɛc tääu thïn kakë, jau ke nyïïn tït. Ë jɔt kora wäär Zone 5 tï yom. Jɔt kora, go lɔ ben tik lɔ wuɔ̈c nɔm kan ba yec. Go lɔ bï jäl a cuar kueer lok kïc kora, ku ke jɔt Zone 5 wëndiɛ̈n rɔt mär. Go lɔ bï caan kanitha tic, gɔn Zone 1 tï, bï Zone 6, bï Zone 3A, le bï lɔ Zone 3B, le Zone 4, luek tɔ̈ kemic ëbɛ̈n, go caan kora. Ku akë rɔt bï yök, ajɔ tik lɛ jän ke lɔ Thudan, go këde jäl a yök kueer ŋeep ëtɛ̈ɛ̈n. Yen ë kënë akɔɔr bä we nyïïn tït apäc, bï guic kɔc cï nɔ̈k. Dɛ yadë, ë pïr yadë ke kɔɔr bä ke nyïïn tït. Cän ëmɛn en kora jɔt ku kora thiek abï lɛɛr ë cït tï. Aye pïr ë door, abï jɔt, bï gɔu kemic tënë. Wɛ̈t këdäŋ arac. Abï gɔu kemic tën, lɔ. Abï gɔu tën lɔ ben kɔc lɔ biɔ̈ɔ̈c liɛɛt, ë kërac kë yak tïŋ tën.